Salom, mejuah-juah senina ras turang i bas gelar Tuhan. Terpuji Tuhan si enggo mereken kita kerina kegeluhen sapaksa enda banci kita ndalani kegeluhenta tep-tep wari. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari menaken renungen harianta i bas wari si sendah, Minggu 21 Februari 2021, erpalasken renungen PJJ-nta i bas sada minggu enda. Mari pemena sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 249, Kitab Ende-endenta nomor 249. Mari ras-ras kita muji Dibata. Ajar aku, Tuhanku, maki kata ras pedandu, meteh payo ras sentudu, ngikutken i bas geluhku, si ngikut peda Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Siulangi sekali nari. Ajar aku, o Tuhanku, maki kata ras pedandu, meteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut peda Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto, mari ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, si mereken kegeluhen man kami. Tek kami, Tuhan tetap nemani kami. I bas wari enda pe ate kami radu ras ngorati katandu i bas renungen harian enda. Erpalasken bahan PJJ kami i bas sada minggu enda pagi. Tek kami Kesah Si Badia si ngkuasai kami kerina, seh maka Kata Dibata enda tangkas iangkai kami, ngasup kami ngelakokenca. Bujur Tuhan, i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka pustakanta i bas 1 Timotius 4 ayat 12 seh ayat 16. 1 Timotius 4 ayat 12 seh ayat 16, si jadi bahan PJJ-nta i bas sada minggu enda pagi, tanggal 21 seh 27 Februari. Mari ras-ras kita ngogekenca. Ula kal pelepas ise pe mapas man bandu erkiteken kam nguda denga, tapi jadilah kam man usihen kalak si tek, subuk i bas pengeranandu, i bas lagu langkahndu, i bas kam nehken keleng ate, i bas kinitekenndu, bage pe i bas ukurndu bujur. Pakekenlah paksa si lit guna ngogeken Pustaka Si Badia man perpulungen seh aku reh pagi. Iah-iahi janah ajari kalak e. Ula sia-siaken pemere si isehken Dibata man bandu, asum nabi-nabi ernubuat, dingen asum pertua-pertua nangkuhken kam. Dalankenlah si enda kerina alu tutus, gelah kerina kalak ngidah kemajunndu. Jagalah dirindu ras kai si iajarkenndu. Tetaplah dalanken si enda, sabap i bas kam ndahiken dahin e, iselamatkendu me dirindu, bage pe kalak si deban si megiken kam. Terjeng jenda ogenta 1 Timotius 4 ayat 12 seh ayat 16, alu tema PJJ-nta sada minggu enda, e mekap jadi usihen. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, Erlajar arah sekalak tokoh Timotius si isehken i bas 1 Timotius 4 ayat 12 seh 16 enda, ia sekalak si nguda denga, si erdahin tupung paksa si e radu ras Paulus i bas meritaken Berita Si Meriah. Kuga Paulus ngajuk Timotius segelah banci amin pe i bas kengudanna, ia banci jadi usihen. Tentu enda ngajuk kita kerina subuk Saitun, Mamre, Moria, Permata, KAKR, segelahna banci jadi usihen. Usihen si mehuli man nterem jelma, terlebih sehubungen ras tahun gereja ntah tahun 2021 enda, generasi muda menjadi berkat. Tentu saja hal yang diharapkan adalah bagaimana generasi muda di tengah-tengah GBKP ini bisa menjadi berkat bagi banyak orang. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, jadi usihen enda ngajuk kita kerina kalak si erkiniteken man Tuhan. Jadi contoh, jadi model, jadi teladan man nterem jelma i bas perbahanenta si mehuli, si sue ras kinitekenta man Tuhan. Timotius selaku sekalak si nguda denga, ndalanken pelayanen i tengah-tengah pelayanen perpulungen si ilakokenna. Jadi, tupung paksa kengudanna banci jadi memang nterem kalak si memandang sebelah mata mapas man bana. Erkiteken si e, isehken Paulus sada pengajaren man Timotius, kuga segelah ia banci jadi usihen man nterem jelma. Kai saja si arus ilakoken Timotius? Pemena, jadilah usihen i bas pengerana, lagu langkah, nehken keleng ate, kiniteken bage pe i bas ukur si bujur. Si pemena si dan usihen i bas pengerana, senina ras turang i bas gelar Tuhan. Kai ateta si belasken, mari siukurken alu mehuli manjar-anjar, erguna nge ntah lang. Kata si ergunalah si ibelasken kita man kalak si deban, e mekap kata si mereken pergegeh, kata si jadi motivasi man kalak si deban, kata si mpegegehi, kata si mereken pengapul man kalak si deban, labo kata si ncedai, ntah kata si maba kesusahen, kata si maba sakit hati. Sebab alu kata-katanta pe banci terjadi kekerasan verbal, yaitu kekerasan melalui kata-kata yang menyakiti hati orang lain. I bas bahan PJJ-nta enda, iarapken kita jadi usihen i bas pengerana, nehken kata si mehuli man kalak si deban, sue ras kinitekenta man Tuhan. Jadi usihen i bas lagu langkah, lagu langkah sekalak si erkiniteken man Tuhan, e mekap lagu langkah si payo erdalan i bas dalan Tuhan, sentudu ras kinitekenta man Tuhan, sue ras sura-sura Tuhan. Jadi, kinitekenta ras perbahanenta e sendalanen. Adi kiniteken la rikut ras perbahanen, kiniteken si bage mate kap i bas Jakup 2 ayat 17. Jadi usihen i bas nehken keleng ate, keleng ate si kuga si banci isehken kita. Keleng ate Tuhan si enggo igejapken kita i bas kegeluhen tep-tep wari, mari sikelengi ka kalak si deban dengan kasih tanpa syarat. Engkelengi erkiteken keleng ate, labo erkiteken gelah aku denggo ikelengi, labo erkiteken gelah pagi isampatina ka aku, lang, tapi engkelengi erkiteken keleng ate, bagi keleng ate Tuhan man banta kerina manusia si enggo mereken doni enda, si enggo mereken matawari, enggo mereken udan man kerina jelma, labo man sekalak-sekalak saja, tapi kerinana. Jadi usihen i bas kinitekenta man Tuhan, amin gia melala kiniseran si igejapken tupung paksa genduari, tetap setia erkiniteken man Tuhan. Kinitekenta enda man Tuhan, mabai kita ernalem tetap man baNa, seh maka ngasup kita mentasi kerina perbeben geluhta, pandemi COVID-19, kecedan ate, sakit pinakit, perbeben perekonomin i bas jabu, i bas pebelin-belin anak, ipengasup Tuhan kita, iberekenNa gegeh, iberekenNa semangat, ketenangen ukur i bas ndalani kerinana alu mehuli. Janah jadi usihen i bas ukur si bujur. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. Perukurenta enda tuhu-tuhu iwarnai kinitekenta man Tuhan. Jadi kune tutus setia erkiniteken man Tuhan. Ukur si bujur enda e me kap teridah i bas kegeluhenta, i bas kerina perbahanenta. Lanai kita nggeluh i bas hal-hal si la bujur, sebab si teh e la payo. Kalak si pentar, ietehna si apai si bujur, si apai si lang, si apai si harus dilakoken. Ukur si bujur e lit i bas kalak si erkiniteken man Tuhan, janah e banci jadi usihen man nterem jelma. Selanjutna, kai ka si harus ilakoken Timotius bage pe kita kerina? Makeken waktu. Ndai pemena jadi usihen peduaken, makeken waktu si lit guna ngoge Pustaka Si Badia. Saudaraku, sudahkah setiap hari kita membaca Alkitab? Sudahkah kita menyelesaikan pembacaan Alkitab ini dari awal sampai akhir? Mari tutus ergiah-giah ukur kita. Ngoge Pustaka Si Badia enda alu mehuli, ya. Ngogeken Pustaka Si Badia, ngiah-ngiahi, dingen ajari kalak e. Artina, mari iah-iahi teman-temanta gelah ngoge Pustaka Si Badia, tetap setia erkiniteken man Tuhan, tutus ku gereja, tutus ersembah man Tuhan. Mari ula erleja-leja, ya. Bage pe, kai ka si banci silakoken guna jadi usihen e? Pergunaken pemere Dibata i bas ndahiken dahin-dahin pelayanan. Tuhan sudah memberikan kasih karunia, pemerena, ya, talenta bagi kita, kemampuan bagi kita. Mari kita pergunakan itu untuk menjadi berkat bagi orang lain. Sipakeken guna kiniulin man nterem jelma. Janah i bas ayat 15, dalanken e kerina alu tutus. Jadi usihen si mehuli, tutus kita ngelakokensa, pakeken waktu kita ngoge Pustaka Si Badia, tutus kita ngoge pustaka. Bage pe i bas makeken pemere Dibata man banta, sipakeken e kerina alu mehuli, alu tutus, alu bage teridah memang kemajun pelayanan, kemajun i bas kegeluhenta erkiniteken man Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus. Tentu enda ngajar kita kerinana gelah tetap setia, njagai dirinta ras kai si niajarken man banta pe banci silakoken. Alu bage kita banci jadi usihen si mehuli. Subuk Mamre, Moria, Permata, KAKR, Saitun, baik kita pandita, pertua diaken, nora naras, pengurus PJJ, pengurus kategorial kerinana, guru-guru sekolah minggu, enggo nge ndia kita jadi usihen si mehuli? I bas kita nggeluhken kegeluhenta sentudu ras sura-sura Tuhan, jadi usihen si mehuli kita, ndalanken kerinana alu tutus. Ya, ngoge pustaka alu tutus, seh maka enda kerina banci silakoken, sijagai tetap dirinta sue ras Kata Dibata, janah kita banci jadi usihen si mehuli i bas penampat Tuhan. E maka senina ras turang, mari i bas ndalani kegeluhenta tep-tep wari, jadilah usihen si mehuli man nterem jelma. Mari sipuji ka Tuhan, rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 381, Kitab Ende-endenta nomor 381, Sura-sura Yesus bangku. Tek kita maka sura-sura si mehuli me sura-sura Tuhan i bas kegeluhenta. E maka mari radu ras kita muji Tuhan i bas ende-endenta nomor 381, Sura-sura Yesus bangku. Sura-sura Yesus bangku ersinalsal tetap, nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena, ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus, ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas Kata Dibata si enggo iorati kami, ngajuk kami segelah jadi usihen si mehuli i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Pengasup kami, Bapa, tetap setia, erdalan i bas dalan Tuhan, jadi usihen si mehuli, subuk i bas jabu kami, man anak-anak kami, keluarga kami, subuk i tengah-tengah usaha pendahin kami, subuk i tengah-tengah pelayanen kami, tetap tutus setia kami ersembah man Tuhan, jadi usihen si mehuli, arah lagu langkah perbahanen kata kami, tetap setia ertoto ersembah ngorati Kata Dibata. Segelah alu bage pe Tuhan, tetap kami setia ngelakoken Kata Dibata enda, teridah kemajun kami i bas erkiniteken man Tuhan, kemajun pelayanen kami i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan enda. Bujur Bapa, Kam si masu-masu kami kerina bage pe perpulungen Tuhan khususna si lit i bas si telu sada enda. Tetap ikawali Tuhan sehat mejuah-juah, terlebih bas paksa genduari wari perudan, Tuhan sampatilah segelahna udan enda pe mabai kiniulin man kami kerina, segelahna banjir pe terus banci surut reda, kami ka pe banci beraktivitas alu mehuli, ajari kami banci jagai lingkungen kami doni enda alu mehuli, segelah maba kiniulin pe ku bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, enda me toto kami, i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sidalani kegeluhenta tep-tep wari, mari jadi usihen si mehuli man nterem jelma, segelahna erteremna ka kalak si erkiniteken man Tuhan. Janah wari si sendah mari mengikuti ibadah kebaktin i bas gerejanta masing-masing, apakah i bas gereja nari, ntah pe rumah nari. Janah dikune kita ndarat rumah nari ula lupa pake masker, atur jarak, harus rajin kita cuci tangan, tetap ermeriah ukur, tetap ertoto tek kita, Tuhan engkawali kita, Tuhan masu-masu kita kerinana. Amin.